Oke teman-teman, ini jadi ini adalah bunglon surai teman-teman. Dia yang warna hijau. Jadi bunglon surai ini asli Indonesia teman-teman. Beda dengan londok yang warna coklat itu teman-teman. Jadi kalau yang londok itu hewan invasif teman-teman. Ini. Kalau untuk di daerah sini, di daerah Malang masih banyak teman-teman bunglon surai kayak gini warna hijau. Itu tadi di atas juga masih ada satu. Di sini coba kita ambil. Oh iya ada. Ini kalau digigit juga lumayan sakit teman-teman. Coba kita gigit. Gigit lagi. Ini teman-teman.